Sige, bahay matong feels. enggak jadi 사과 가져가 보러 에어포트 Sini segala kena hambai baru. Sini Sonaram. Amsen bising kelajar mo industri halka school English medium school kana ni. Sini buku juk kaisa belai kena dia ni bising kuri ni bising pan belai no khangra ni maro kono. Aku kerja botong nani. Oh, tongna nok krinya nugui. Sini tipra mothani ngui. Sini mo suna mam chani tipra mothani sini khagnan. Oro sung kok sab lekya. Bai kai sini nok nok sung kai tangriman. Obone bagai kok sab mani bising tui. Sung tini oro jotto pal khaye. Bishes kai chungno oro tin sini je ବ୍ୟବস্থা khai nai sini takuk bongkos. Kaya anno oro kebang borok donation rubai ke sini mothani bisingono kuri phano galai kana hambai maruo komo hai kuri rongno sungte banai tugui tongo sung truk sung sarkar ni bising tui khlaime phano personally jara kisa suk tongnai rongno obogui sung buskango bo ma haike nok tangran sungwan sugui tongo oma haike sung tini bahaino mia bahaino sung daigya bazar Hezamara bazar, khana ragoro industry sunaram bama kai tebo clean khanya bagi chungwan suglai tongo bahai ke chung chini do phago kaisa kaham lama nuguiman chini jara ukrogo phainero boro obono sungtung obono sung koyo thangnai bisi gudukma kobangma sarkar phaikya je sarkar yago asuk kobang khomota tongmani yagulo phano o amchaini gri rongni bagai o amchaini gri nok gri rong no gri maliya borok othoso rang sunumani kai borok borok no soi khlai dongo oboni bagai chungkini kha belai tongmali angai sini o amchaini joto sikla rok thamcha khlai nijini gaवनि samungno khibioi sakni kolom tinyo khiklaioi जों tinaro sini Drupadi Debormano जों nok tangran nei ora ko phaikia tinango bini nukungo je srairok tongo obonobo जों tam khlaiman जों abo truk wan suknai angasa khlaio oma haikeno khaganang borok agok phaitung sino amchaini hai ta onjon amchai bo agok phaitung abon जों jotono kobogo